элегантный мужчина, ну, значит, все так девушки предлагают, и кто больше всех голосов наберёт, элегантного мужчину и очаровательную девушку. Ну, это значит, мужчину у нас будут выбирать. И будем вопросы им задавать такие каверзные. Ну как, они же должны оправдать такое звание. И вот так вот. Ещё будет проводить игру парень из профсоюза. Вот, это наш, наверное, самый больной вопрос. И, в общем, я немножко расскажу об этой конференции. Многие студенты знают о том, что летом с 4 августа, если я не вру, или 5 даже, 4 августа, значит, в Кызыле по инициативе администрации президента, Госкомитета ФООН мы сейчас должны создать, как все остальные города, просто студенческое общество, которое как раз будет под эгидой Госкомитета, то есть в основном под эгидой фонда материальной помощи студентам. И вот сегодня, которые анкеты вы заполняли, они будут встречаться с тем списком, который находится в Госкомитете. Вы знаете, что после этой конференции, вот буквально в сентябре, вышел указ президента о том, что раз в год, в том числе студенты дневного отделения, платят всем, то есть и коммерческим структурам, и государственным студентам. И поэтому вот эта анкета, которую вы заполняли, она будет необходима для включения списков в Госкомитете. И также фонд материальной помощи на основании этого списка перечисления. Там, если вы увидели, то там была вывешена вот эта структура союза. Вот там вот президент, как всегда, лицевой счет. Госкомитет, в общем, сказал так, что откройте лицевой счет, на чьё будет просто имя двух человек. На одного человека, значит, будет записано это имя, а второй просто будет иметь эту книжку. Это просто для контроля. Потом механизм контроля будет всё. И всё, пока мы предлагаем, вот это всё, что вам предлагается, вот эта структура союза, это вам просто проект. Вот президент, а потом должен быть менеджер по культурным программам и менеджер по материально-техническому снабжению. Ну, материально-техническое — это то, что вы сегодня будете есть, музыка вам будет звучать, знаете, вот это помещение, всё это материально-техническое обеспечение. И также в этом совете, да, будет президент, менеджер, представитель аспирантов, потому что вы знаете, что аспиранты у нас люди серьёзные, более серьёзные, чем мы. И мы подумали, что иметь своего представителя от аспирантов, это даже было бы очень хорошо. Ну, также будет секретарь и, разумеется, казначей. Вот. Общее собрание, совет, всё это вы можете прочитать, там будет всё это вывешено. И потом всё это будет разложено и вам, как сказать, отправлено. Вы, пожалуйста, только ознакомьтесь хорошо. Там ничего сложного нет, один раз прочитать, и всё будет ясно. Обычно не любят студенты, первокурсники читать какие-либо документы. В прошлом году тоже не любили читать, и вот такую же ловушку попали. И, значит, Госкомитет сказал так, что вот этот союз студентов, да, будет посещение Мариинского театра. Вот. Это я даже не знаю, кому присудим. Ну, потом подумаем. Это самый красивый театр Мариинский. Вы знаете, что в мире, в культурном мире первая, самая дорогая, это Венская филармония, вторым идёт Мариинский театр, и третий по дорогостоящим билетам идёт наша Санкт-Петербургская филармония. Так что это очень красивый театр с богатой традицией искусства. Вот, вот такую копию заявления, обращение к Мягкий тыла. В общем, тут такое заявление маленькое. Мне кажется, мы его должны заведение хорошенько доработать, потому что оно не очень такое это. Вот у него такая инициатива, он вот этот проект, вы можете прочитать, выдвинул, напечатал, и, значит, вам всем предлагает присоединиться и подписаться. Вообще мы это дело должны большое заявление написать, мы вас всех оповестим, и каждый внесёт свои коррективы, и каждый поставит свою подпись. Хорошо? Вот так не получилось, что кто-то от чьего-то имени поставил подпись. Ну, в общем, примерно в голове уяснилось, да? Примерно. Дело в том, что мы никак не можем претендовать на офис. Офис относится к землячеству Тыва, и юридически нет. А потом нам на первых порах не нужен офис. Абсолютно. Во-первых, 2 месяца будет юридически оформляться, это очень долгий процесс. Это раз. А во-вторых, потом, пока эти документы идут в Госкомитет, Госкомитет пока решит, и фонд материальной помощи отправит деньги, то это, во-первых, очень долгая песня, и зачем нам лишние расходы? Офис абсолютно не нужен. О том, как будет осуществляться связь президента и с Госкомитетом, это потом уже вам дополнительно будет это, как сказать, секретарь будет в основном поддерживать связь со студентом, секретарь будет собирать заявления со студентов. Вот вы там заполняли анкету студента, и там был один пункт о том, что являетесь вы из той категории, из малообеспеченных семей, например, из многодетных. Вот это как раз именно для того, чтобы предоставить в Госкомитет и иметь вообще полное сведения о студентах. Потому что когда придёт компенсация, там уже не всем будет, а именно тем. У нас студент из Тувы, потом он, дневное отделение, если вечернее и заочно, то с условием проживания в течение учебного года в Петербурге. Это получится, чтобы не получилось, что вот он заочный, то он приезжает раз в год, не уезжает. Ясно, да? Но это в основном дневное отделение будет. Также не студент первого курса. Если студент первого курса, то там, значит, оговорка идёт при наличии высшего образования, если человек поствузовское образование получает, также при наличии среднеспециального образования и со стажем 3 лет. А кто на подготовительном, будут они голосовать? Нет. Нет, право голоса имеют все. Я говорю о том, что претендент на президента. А голосовать они тоже будут? А голосовать будут все. Нет, подгот уже автоматически исключается. Подгот — это и не студент к тому же. Непонятно, какой организации, если она не студенческая. Всё, да? Ну, ещё какие вопросы? Ну что, значит, мы решили насчёт собрания. Давайте уясним. Петербургский культотряд! А чему же учат тут? Угадай за 5 минут. Так. Танцам. Далее. Прокатим. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Молодцы. Вечерний звон. Любите книгу, источник знаний. Он живёт, знаете где, на проспекте Просвещения. А? Вы не поспели. Когда-то это общежитие очень славилось, там жило очень много тувинцев. Там Петергоф слышали? Ну, от души тебе желаю, с хорошим мальчиком дружить. А они здесь есть? Да. А, ну, мальчик. Расскажи о своём училище. А, ну, девочка, мальчик, девочка, мальчик. Училище, ну, такое. Ну, будущие Марии Лопес. Модистки мы будем. Видно, да? Сразу. Технологии дизайна. Технологии производства верхней одежды женской. Ну, и семья, целует, обнимает. А сегодня почему-то не пришли, не пришли, Кирюши. Ой, там, Даштыкы улус ынчаар дээш, улустуң болза сайзыралы болза, эдээ, дурары болза, улам-на. Мында болза өөренип келген ужурум болза, колдуунда ол республикам болза, бичии-даа болза, бодумнуң дузамны, күжүмнү болза киирер деп бодап тур мен. Өг-бүлемден келген мен, кадайым болза уруглар эмчизи, улуг уруум дизе 5 класста өөренип турар, ортуну 6 харлыг, бичиизи 4 харлыг. Чогум бичиизин болза тывалап адапкан мен. Чазын-на сайзырбас. Ынчангаштың кым сонуургап турар улус бар болза, бээр болза, чер болза кызып тургаштың, өөредип киирип алыр черле эки деп бодаар мен. Чүге дээрге бистиң Тываның болза кол харылзажыр чери чүл дээрге самолёт апаар ужар чүве. Черле болза машина, техника-биле харылзажып берзин, ынчап чоруп шыдавас бис. Ынчангаштың бо ийи мегелдези болза, бистен болза шупту турар улустардан мырыңаан мегелдээр. Я хочу дополнить, ещё есть земляк, который учится в гражданской академии, но он сегодня на севере работает, метается. Так что... Его зовут Парол Толя. Вы знаете, Майя сейчас живёт на проспекте Просвещения. В прошлом году он был на землячестве, Толя. А сейчас он в Красноярске почему-то, звонил он. Герцена. А что только сказали, что Герцена вроде как отказали. Хорошо. Кстати, он классно играет. Так, ну хорошо, давайте. Послушаем его. Обязательно. Давайте попросим. Я хотел бы представить вместе с Аяной РГПУ имени Герцена. А её здесь... Разбежались. РГПУ расшифровывается как Российский государственный педагогический университет. Она является центральным университетом среди вузов России. А также она входит в десятку лучших университетов мира, конечно, среди педагогических линий. Юристов широкого профиля учатся в нём 5-6 лет, а также докторант Чечек Свежоловна. Ну, в общем, всё. Ну, конечно, ещё я хотел бы сказать то, что я не согласен вот с Леной, что гуманитарные вот специалисты, которые заканчивали гуманитарный вот вуз, могут это, ну, с трудом устраиваться. Наоборот, это может даже быть. Самое главное зависит от человека самого, от его личности. Шериг барган үелеримде сени сактыр бодавадым. Карактарга чуруттунуп кел, кайгамчыктыг төрээн чуртум. Карактарга чуруттунуп кел, кайгамчыктыг төрээн Тывам. Кушкаш безин уязын утпас, кижи болган чуртун мактаар. Сарыг чырык өртемчейде сагыш ышкаш төрээн чуртум. Сарыг чырык өртемчейимде сагыш ышкаш төрээн Тывам. Өске черге чоруп чорааш, өскен чуртуң сактып кээр мен. Ам чалап болур мен, ам. Дуңмаларны-даа, ында Оюнну-даа, Аянаны-даа. Силер меңээ ырланчылар болза, мен ам ырлаан шуут төнмес, хондур шуут беш хондур ырлап болур. Мен сагыжым сөктүп бээр, силер өөрүм карап. Ам Аяна, Аяна. Да, Аяна, оозун, оозун, оозун угуйт, да? Олура, тура, тура. Ону ырлап бердим бе? Я, таттыңар-даа, бичии улустар, мынча арай. Саян. Я, айтырым ол, смотри. Французтап ырлап бер. Сегодня утром я встал всегда рано, поплёлся в ванну, как будто пьяно-пьяно. Пойду сегодня я к своему декану, прошу, за что мне стипендия не давана. А я кушать хочу, как хочет каждый студент. А я кушать хочу, но денег у меня нет. А я кушать хочу, пойми меня, декану, дай мне стипендиану, а не то я пойду. Меня уж не достану, как таракану, под дверью ночевану. И всю одежду на мне уже порвана, и очень скоро наступит мне Монтана. А я кушать хочу, как хочет каждый студент. А я кушать хочу, но денег у меня нет. А я кушать хочу, пойми меня, декану, дай мне стипендиану, не то я помру. А я кушать хочу. На-на-на-на-на-на-на. А я кушать хочу. На-на-на-на-на-на-на. А я кушать хочу. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А я кушать хочу. А я кушать хочу. Бис силерге гуманитарный университеттиң профсоюзунуң мурнундан силерге база байыр чедирип тур бис. Мынчаар оолдар чыглып келген дээш, силер база өөрүп тур бис. Ынчангаш силерге ыры бараалгадып бээр-дир бис, а. Ырының припевинде чинчилер «Дождь идёт» дээр. Прощальных слов не надо, я сейчас уйду. Ты другому рада была, ну а я всё жду. Нити тонкие сплетая, дождь идёт, не умолкая, накликая на меня беду. Нити тонкие сплетая, дождь идёт, не умолкая, накликая на меня беду. Говорила, вместе будем, вместе навсегда. Неужели непонятно, что люблю тебя? Нити тонкие сплетая, дождь идёт, не умолкая, накликая на меня беду. Нити тонкие сплетая, дождь идёт, не умолкая, накликая на меня беду. Чугаалаар сен кады бис деп чуртталгавыста. Канчап билбес кижи боор сен, ынакшылым. Шинчилер дег чашкынчап тур, соңгаларже тамдыглап тур, амырганда көңгүс чааскаанның. Шинчилер дег чашкынчап тур, соңгаларже тамдыглап тур, амырганда көңгүс чааскаанның. Шинчилер дег дождь идёт, соңгаларже капает. Ясарым сени найду. Шинчилер дег дождь идёт, соңгаларже капает. Еже ясарым сени найду. Силер билир-ле силер, Тывага ындыг эстрадный танцылар танцылап турган, ындыг демек ынчап-мынчап турган улустар, ындыг каван-берекет улустар мында өөрени берген, ынчангаш ол улустар эң бир дугаар танцылап эгелээн танцызын силерге бараалгадып бээр деп турар. Ынчангаш база таптыг уткуп билип аар-дыр. Че, бир, ийи, үш. Первая. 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 Во-первых, я модель и модельный фея. Так что нам после будет. Je ne dors plus. Je te désire. Prends-moi. Je suis à toi. Чайын алып көстүп бер. Шүрнектиг кызылым сен. Ырыгажын ырлап бер. Күннеги кызыл. Ынакшылым сен, сеткилимниң чоргаралы сен. Сагындырып келзе, сени сактып Хотели, да? Шын-шын тырттырып турар чүве ийин. Шын, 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 шын. Бээр, кире бер. Что, давайте играть? Ожибаешь? Она тебя записывает? Ну? А, да, ну. Чё? Ну, так даже лучше. Кайда калды мячик? Ну ты хитрый такой же. Не, а вообще-то можно Сергея ещё поснимать, а? Да, снимай. Спасибо. Вот эти клавиши только меняй. Ну что? Да. Нет, я только Сашкину маму поснимаю, давай. А я же и так снимал. Не, давай я ещё. Сейчас, подожди, один раз. Подожди, подожди. Давай я всего лишь немножко. Кто хочет? Всё, спасибо большое. Спортзалда. Общагада спортзалда. Дүүн кээп турдувус бис. Дүүн кээп турдувус. Саян. Марина. Марина. Силер шыдаар силер бе? Как картаны жүрдү. Серёга сюда. Сээң бо гитараңга тааржыр чыдыр. Тааржыр, өөң үезинде-даа. Че, мен ам бижедим ойнап калдым. Харын. Всё-таки то. Чок, ам сен биче өске көрүп ал-даа. Например, сними чодуру. Уже сняли, да? Сен сандайдаңар ынчап барган ол, ама? Володя бар, да? А сен келген, дүүн чедип кээш, дүүн чедип. Чүнү-даа берген, да, тебе. Мен Надя-дыр мен. Мен Надя. Ой, ам. Маза бир манда ол деймин. Индустриальный. Нет, они... Хватит, хватит. Куда ни придёшь, все готовят что-то. Как называется блюдо? А, билип. Короче, капусту порезали, да? Если не фото, то... Давай. Если не фото взял, то видео возьмёт, да? Видео. Понятно. Когда приедёшь, тогда будет. Надо попробовать. Блюдо называется студенческое. Хлеб. Купил. О, всё, живём. О, смотри, хлеб всему голова. Сказал Руслан. Но не хлебом единым жив человек. Сказал Руслан. Давай, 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 я домой. Нога хлеб не украшает. А вообще-то нет, уже. Армейка. Где она? Вот она. Аурика. Давай снимай. У неё зуб болит. Поздравь её. Поздравляю тебя с днём рождения прошедшим. Но это не значит, что прошло, у тебя наоборот прибавилось. Да. На один год, на один день, на один час, на одну минуту, на одну секунду. Будь таким жизнерадостным и жизнеспособным, как сейчас, вчера и всегда. Спасибо. Чогум аайын кылдыр ойнадывыс. Волейболдаар дээшки чогум, теннис эксер эгелей берди. Чедип келди, шупту шуут эки ойса ийи шакта чедип келди. Ону ол Эртежик, эртежик. Арын бис ам чүгээр ой, улуг улустардан салышып. 11 шакта. А, чок, эй. Ойнап алдым. Мен Чанар болдум. После Чанар, оон соонда чарыс соонда четти. Бир дугаар чарыс эрттирер ол школа соонда. О. Помощник повара, вот он, главный повар. Шанчалай, собственный. Мы видим плоды. Ол чиин. Мы видим. Соонда көрүңүз. Немножко только вот. Да. Руслан, присаживайся. А, да. Немножко. В общем. Вроде что-то прояснилось уже. Ой. Хлеб промызываем. Нет, мы делаем это для истории. Ну, видишь, чем она занимается? Я кушаю его. Время к обеду, да? Ты там включил, да? Сергей? Это масло, да? Топлёное. А? Он дальше. Как тут? А я вас там что-то потеряли? Кто? Всё. Конечно, нужно. Присаживайся к Сергею. Я тоже тебя буду снимать. Как я буду есть? Конечно. Спасибо. Да. Я здесь уже Приятного аппетита вам. Алды кижиге, бир кижи, ийи кижиге-ле бир бут. Серёжа. Два человека в одну ножку. Ону чип чадып алып, үндүрүп каар. Ону кара өжээн кайылай ийин. Ол ажып турар, мен айтып турар. Орда болзам. Үш. Үш транспорт. Раз такие девочки засмущались. Ну что, идём? Специальность. Чүге дизе ам бо келир үениң специалистериниң яб бир даштыкы турар ужурлуг. Бисте дээрге дыка өске улустар-биле связьтар эгелей берген, фирмалар ажыттынып турар. Чаңгыс пример: Москваның университет дооскан бир оол-дур, бичии оол. Эрткен 2 чыл бурунгаар доосту, шериг баргаш келди. Ам англи дылда шуут аарыг чугаалаар. Тывада американ фирма ашкан, ол фирманың представители ол оол. Оон Америкадан болгаш Англиядан улустар кээрге, ол келемектеп чоруп турар. Бо чайын шуут кожуга чайлады. Ам ол чам ооң специальность ам физик-тир. А кто сегодня ел, можете сюда не идти, ребята. Я не ел целый день. С пропиской сюда вообще не ходите. Это мне Майя испекла, Майя. Скажи своему Вове. Да тут, да тут. Горбачёв. Ты знаешь, ставки повышаются. Ну, конечно, ты что? Я об этом не думаю. Стол не сними. Снимай там. Давай, давай, давай. Мало. Давай банку доставай. Дядя Дин, это же разве так? Вот, у тебя где-то здесь банка была. Да, доставай. Ну, интересно, это разве банки? Я потом это в поезде выпью. А? Открывай, рекламируем, да? Ау. Да нет, я сейчас не буду пить, Сережа. Нет, давай, рекламируй. А потом. Ии, аас-кежик. Ой, надо турза. Чүдүр ол? А. Ыржың-биле гитараны ана-ана шуут хана-дана дүжүргештиң. Кылдарынга ана-ана оожум дегеш. Ойнай бердим. Кады чораан кежик чолдуг үелерим, салгын каткан асырын алып кадып бер. Кежээ орай. Салбайн бар күжүн көрген чүректиң. Ындыг дүрген азыптанып бодап көр. Ынчалза-даа оларны мен оскундум. Ырак чоктан дилегзингеш тыппадым. Кайда силер, кайда силер, кайда силер? Караңгыда сылдыстар, кара, кара карактар. Кайда силер, кайда силер, кайда силер? Караңгыда сылдыстар, кара, кара карактар. Олар улуг хөлчүктерде мактап боор. Олар чырык шолбанга-даа деңнеп боор. Чуртталгавыс бүгү азы оларда. Ынчангаштың чаштыр чемни тыппастан. Кайда силер, кайда силер, кайда силер? Караңгыда сылдыстар, кара, кара карактар. Кайда силер, кайда силер, кайда силер? Караңгыда сылдыстар, кара, кара карактар. Кайда силер, кайда силер, кайда силер? Караңгыда сылдыстар, кара, кара карактар. Серёга. Чего? С крыши, наверное, классно будет. С крыши? Ага. Ты хочешь, чтобы я на крышу поднялся? А чё, ну ладно, чё? А там же сквозняк будет, понимаешь? А, да, да. ынчаштың, ынчалза-даа чүгле сен ынакшылың утпас мен, сактып-бодап келгештиң, сеткил-чүрээм доюлуп. Бодалың-даа болган чок, бо-ла кирип келир сен. Ынчалза-даа чүгле сен ынакшылың утпас мен. Караам сени көргенде, хомудалдар чүрээм-биле күүседир дээш чадаштым. Ынчалза-даа чүгле сен ынакшылың утпас мен, сактып-бодап келгештиң, сеткил-чүрээм доюлуп. Ынакшылың утпас мен, сактып-бодап келгештиң, сеткил-чүрээм доюлуп. Эштип ойнап үнче мен, дүшке безин киргилер. Айның сууда берели, айыраннан чинчидер. Айның сууда берели, айыраннан чинчидер. Барып кежээ келир мен. Орайтаным ужурум, ойнап өскен өвүрүмде. Орайтаным ужурум, ойнап өскен өвүрүмде. Ладно, я кое-кого сниму, хорошо? Я сейчас вернусь. Привет, девочки. Что делаете? А где ручка? Помахайте. Читаем. Рядом. Вертикально держи вот так. Вертикально. А, вертикально, что ли? Всё, нажми. А я кушать хочу, но денег у меня нет. А я кушать хочу. Да-да-да-да-да-да.